Doğa Rutkay anne olacağının müjdesini verdi. Ardından hamileliğine dair tüm merak edilenleri cevaplamak için ilk kez Magazin 8 ekibiyle buluştu. İşte Doğa Rutkay'ın o samimi açıklamaları. İkiz bebek bekleyen Doğa Rutkay annelik heyecanını ilk kez paylaştı. Çok ağladım. Doğa Rutkay hamileliğine dair merak edilen tüm detayları sadece Magazin 8 mikrofonlarına anlattı. 3 kilo aldım. Ve beklenen haber geldi. Evet. Evet. Kerimcan Kamal'la 2014 yılında hayatını birleştiren Doğa Rutkay ikiz bebek annesi oluyor. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Oyunculuk kabiliyeti, Yeter! Aynı anda hep birazdan konuşmayın. Kakafoni oluyor. Hakim Hanım ben konuşabilir miyim? Evet lütfen açıklar mısınız durumu izahlı? her daim gülümsemesi ve pozitif enerjisi. Çok ama çok güzel bir anne olacak Doğa Rutkay. Şimdiden belli. İlk cümlemi kuruyorum. Kur. Teyze oluyorum. Vatanı millete. Ben de ilk röportajımı veriyoruz. Şu an veriyoruz röportajımızı. Bakın nazar boncuğum da elimde. Doğa Rutkay ikiz bebek annesi olacak. Nazarlardan korusun Tanrı bizi. Aman nazar değmesin Doğa Hanım. Çok iyi düşünmüşsünüz ama biz de ekranın bir köşesine sizin için bir nazar boncuğu iliştirmeyi unutmayız. Merak etmeyin. Çok şimdi bir şımarıklık daha yapabilir miyim? Yapabilirsin. Kız olsunlar istiyorum. Kız olsunlar. Bakacağız ona, o daha belli değil. Belliymiş, bugün gazetede okudum ama söylemiyormuşsunuz. Evet. Sonra Ben ama evet doğru dermişim. Yani haberler doğru. Doğa Rutkay bir süre daha ikiz bebeklerinin cinsiyetini açıklamaktan yana değil. Ve bunun elbette bir sebebi var. Kendim haber vermek istedim. İşte ilk ben duyurayım hani kendi sayfamdan. Onu da öyle duyurmak istiyorum. Bir sürprizle duyurmak istiyorum. O Kaçıncı yüzden. ayda paylaşacağız? 6 mı? Artık herhalde 5. ayda paylaşırım gibime an geliyor. dört. Evet aynı. Merhaba, hayırlı işler kardeş. Hoş geldiniz. Güzel. Siz şimdi karşıyı görüyor musunuz? Ay hiç de bir şey görmüyorum. Evet. Çünkü bu cam görünmez. Biz de göremiyoruz zaten. Ha? Annelik size yaramış. Resmen güzelliğinize güzellik, enerjinize enerji katmış. Peki bir de size soralım. Her şey yolunda mı? Evet çok şükür, çok güzel, büyük bir nimet. Onun farkına vararak her anımı yaşıyorum aslında. Tıpkı anneannem gibi, büyük annelerim gibi. Onlar mesela hep iki kız olarak ikizler bizim sülalede. Bizim soy öyle. Bana da bu şans yüzüme güldü. Bu güzel haberi nasıl aldınız Doğa Hanım? Sürpriz mi oldu yoksa hazırlıklı mıydınız bu habere? Biz beklemiyorduk, çok dürüst söyleyeyim. Tabii ki çok arzu vardı eşimden de benden de ama hani bir nasıl diyeyim sana, bir zorlama yoktu böyle. Çok akışa bırakmış durumdaydık. Neyse komik ya, neyine gülüyorsunuz bu kadar? Eğleniyorsunuz ya. Ama kızım çok komik değil mi ya? Komik baba ya. Ben normalde çok kıskanç bir babayım ama Biliyoruz. İsmail'i hiç kıskanmıyorum sana. Kanım çok kaynadı İsmail ya. Bunu biliyoruz baba. Ya bir kahvaltıya gidelim diyoruz. Oraya geliyorsun. Hadi bir alışveriş yapalım, 2 tur atalım diyoruz. Oraya geliyorsun. Ya Aşıklar Tepesi'ne gittik, oraya geldin ya. Doğa Rutkay bebeklerin ikiz olduklarını da sonradan öğrenmiş. Önce tabii 2 olduğunu anlamadık. Sonra kan testinden. Onu da soracağım. Kan testinden anlaşılıyor. Çok yüksek bir şey çıkması gerekiyor. Seviye. O seviye çıktı. Allah Allah Kerimcan dedim, bu çok yüksek çıktı. Acaba dedim hani 2 tane olabilir mi? Yok Doğa, belki de herkesin böyledir falan. Yani o kan testi çok önemli. Sonra 2 gün sonra yine bir artış, hanımlar bilir. Artışa bakılıyor. O artış da çok yüksek çıkınca ben direkt kafadan tamam dedim ya. Annelik hormonları herkesi biraz daha duygusallaştırır. Ancak Doğa Rutkay'ı asıl ağlatan, sevenlerinin eksik etmediği duaları ve iyi dilekleri olmuş. O kadar güzel şeyler söylediler ki ilk kez böyle şeyden hani hamile oldum diye ağlamadım da bu kadar insanların iyi niyetli olmasını çok ağladım. Doğa Rutkay'ı annelik heyecanı sardı. İlk defa duygulandım şimdi.
İşin bir de bu güzel haberi ailelerle paylaşma kısmı var. Hayat güzel haberleri paylaştıkça güzel. Yemeğe çıkardık, orada söyledik. Ağladılar mı? Yani babam böyle hani ağlamaz ama her gün hani arıyor, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz falan. Ya babamdan beklenmeyen bir performans bu yani şu anda. Çok heyecanlı, çok mutlu. İkiz bebek annelerinin hamilelik süreçlerinde aldığı kilolar da biraz daha fazla oluyor tabii. Ancak Doğa Hanım bunu pek dert etmiyor zaten. 3 kilo aldım ve çok da sağlıklıyım şu an, ben de bebeklerde. Umarım böyle devam eder. Annelik beraberinde endişeyi de getiriyor. Hayata 2 kişilik bakmaya başlamak insanı her şeyden endişe etmeye itiyor. Ve bu noktada muhabirimiz Seyhan Erdağ'dan en dokunaklı hatırlatma da geliyor. Sevgili Sezen Aksu bir doğum tebriğinde endişe kulübüne hoş geldin Ay yazmıştı. çok tatlı Sezen işte. O cümle benim için hiç kulaklarımdan çıkmadı. Merhametli, vicdanlı, iyi huylu, hakikaten vatanını, milletini seven, kendi ülkesinde, ki ben ülkemde doğum yapacağım mesela, o öbür yurt dışına gitmeler falan çok bana uygun değil. Kendi toprağımda olsun istiyorum. Ve son olarak anneleri en çok düşündüren kısma geldik. Bebeklerin isimlerine karar verdiniz mi? Erkek olursa babamın ismini zaten vermek istiyorduk. Kerimcan'ın, özellikle eşimin bu çok isteği. O yüzden o zaten belliydi, yani erkeğin değişmeyeceği. Ama kız olursa diye birkaç tane alternatif vardı. Bunların hepsini de zamanı gelince söz veriyorum paylaşacağım.